Veteran Nigeria gospel singer wey dem dey call the Welu Welu Master, as people normally know am, wey im name be Sammie Okposo, im don kick bucket at the age of 51. My people, I greet una, how una dey? Anyway, this one na very sad news wey I carry come una domot concerning our musician wey don kick bucket on the 25th of November 2022, early Friday morning. Im project manager, wey name be Hilary Vincent, na im confirm the heartbreaking news, but im no disclose the cause of im death. Im talk say yes o, im don die, but im no talk wetin be the cause of why im die. But however, talk talk don dey go on the ground say im bin slum before dem come pronounce am dead. Okay. Sammie Okposo bin start im music career as a soundtrack producer for Nollywood in 1992. Na person wey bin dey very popular within Nollywood actors and producers due to the kind thing wey e do, unto say im sabi work wey im dey do well well. Sammie Okposo na music producer, psalmist and CEO of Zama Entertainment. And for the time wey im be still dey alive, im bin bag so many award wey include Kora Best Gospel Artist in Africa, that is, in year 2006, Crown SABC Best of African Gospel in year 2014, and many other award wey im don actually get to im name. At least that one na one thing wey we know about am. Im na person wey dey recognized internationally, no be only here. Im na person wey be say im dey comot well well for concerts and conference, and all those things don tag many good good things to im name. Even when e bin dey talk, im say even im wife, im meet im wife when e bin go for one concert for obodo oyibo, and from there their union come click, and from there dem come marry. Not forgetting the scandal wey bin come on top im head early this year concerning how im take, that is, na the claim wey dem put for im head, say im go impregnate and abandon the woman, according to how she take talk am. This popular singer death na just dey come few months after im bin dey attached to one adultery scandal, as many people bin actually talk am. Well, even as the thing bin happen, im come outside to come tender apology to im wife Ozioma after the scandal bin come up January as one African doll, that one na the name wey dem dey call her, bin accuse him of impregnating and abandoning her. Okay, na im carry himself come outside come say, "Ah, so my wife, forgive me o." Say when e bin go US, im bin actually cheat on her. Im come tell the congregation, come tell im fans say to, e carry come Instagram to come tender apology to im wife. Come say im go retrace im step back, make im for go seek for mercy and pardon and justice from God before im go fit dey minister again. Na I say, okay, man wey get heart, no be small thing. Even temptation no far from people of God. Everybody know that one. So for him to actually come outside to come talk say, "Ah, I do am o, make una forgive me," na sign of say im dey responsible, at least to an extent. Na wetin dem bin dey talk that time wey im be still dey alive. Anyway, RIP to this veteran singer, and we hope say God go accept im soul for im kingdom. Sammie Okposo bin start the Praise Party section. That one na one platform wey dey bring many upcoming Nigeria gospel artists to show. That is when e bin start am, e bin come give am enough ground to dey invite many people wey actually wan be gospel artists. So that Praise Party na wetin come actually expose am and expose the things wey im dey do. That is, to show say if you want to enter into gospel music, make you come showcase your talents, make we for fit know how and where God wan take help you. Im bin release im first album, Addicted, for inside year 2004. You know say all these kind things wey these people dey do when dem dey alive, and na wetin go actually stand for them when dem don die. So now wey don die now, na all these things don begin dey come outside say, ah, see im life o, see im history o, see this one, see that one. But we just hope say im wife sef go get, I don't know, God go give am the fortitude to bear this loss, because no matter how im be, na something wey be say e go actually touch am. Im bin marry im wife for July 1st, 2010. Make you see say e don tey wey im union with Ozioma don dey together. And as this one dey go on ground so, make you no forget say for early this year, inside May, na the veteran singer bin escape death for one ghastly motor accident when e bin dey drive for Third Mainland Bridge for Lagos. But im talk say he was saved from the hands of the devil and his people. Say this one no be ordinary, but thank God say im survive this one. Anyways, na this one be the tori wey dey go on ground now, and we know say this one no be something wey actually sweet body, unto say Many people no pray for this kind thing to happen. As this year don dey come to an end, many people dey pray say make the year no see the end of them. At least make them dey see the end of the year. But as e be now, na rest in peace they go continue to dey put on top im name and picture starting from this day, because this one na the only thing wey they fit do for am. They no fit bring dead body come back to life. If not, we no sure say many people for don die. Anyway, as we don know now, wey the Nigeria gospel singer don die, in case people wey no too know am, you go say the Welu Welu Master. That one na the name wey they tag to im name. But this im name, Sammie Okposo, na name wey dey very popular and people know am concerning the kind songs wey im dey sing. As a man wey be say im fit actually comot scandal for im head and fit actually say im wan go back go apologize to God for the things wey e do to im wife. So that one na to show say this one na man wey get good heart. Anyways, we never still know the cause of im death. We never really know wetin happen as to why im slump and die, according to this underground talk talk wey dey go around. But in a few days and a few time, we know very well say we go soon hear the cause of im death, except the family wan just keep am anonymous. Anyway, na this one be the small small tori wey dey go on top with social media for the meantime.